Wusung memakai semua tabungan, menjual aset ibu, dan pinjam utang untuk apartemen di Seoul, untuk investasi properti yang cepat naik. Suara benturan misterius dari lantai atas dan bawah menghantui tidurnya, memicu stres dan paranoia. Dia tim investigasi bersama Jinho dan Eunhwa mencari sumber gangguan. Terungkap Jinho menciptakan suara itu untuk menjatuhkan Eunhwa, mantan jaksa yang curang, dan menjebak Wusung. Ledakan menghancurkan bukti dan membunuh banyak pihak. Wusung kabur ke desa, tapi ketika kembali, suara misterius masih terdengar, menegaskan tekanan sosial kota modern tetap ada.